Siwmai bobl Ceredigion. Nawr te, siwt gall gwefan fro gyfoethogi yn ffordd o fyw? Chi'n meddwl bod hwnna'n gwestiwn od, achos, boes bach, dyw ein ffordd o fyw ni ddim yn digwydd ar y wefan, mae fe'n digwydd yn y neuaddau anfestrioedd, fyna mae cynnal yn diwylliant, yn y tafarnau a dros baned a bisgien ar ddiwedd cyfarfod, fyna mae trafod y pethau pwysig sy'n digwydd yn lleol. Ar yr ystlys mae cefnogi'r clwb rygbi lleol, a chi ddim yn anghywir, yn yr holl lefydd hyn mae cynnal yn diwylliant. Ond siwt mae'r rhannu'r diwylliant ma'n bellach, gyda bobl o ddim yn y neuadd, neu ddim ar yr ystlys. Na ble mae'r we yn dod mewn yn handi. Dyma daeth fach chwym o gwmpas tair gwefan fro Ceredigion, i ddangos siwt mae pobl fel chi, trigolion gogledd Ceredigion, ardal Tregaron a Llambed, wedi defnyddio'r we i gyfoethogi ein ffordd o fyw. Dewch dy fi. Y peth gorau am Clonc 360 yw ei fod yn blatfform arbennig i ni sy'n byw yng nghefn gwlad, i rannu pob dim gyda'n gilydd. Mae Clonc 360 yn arbennig ar gyfer hyrwyddo digwyddiadau'r clwbiau ffermwyr ifanc. Un o'r rhai mwyaf hwylus oedd cael y cyfle i gydweithio gyda fy ffrindiau yn ffair fwyd Llambed llynedd. Faint bydde ti roed glas o rechon? O, 10. A bydde ti? 9. Ife 9:30 dy fi, no. Hyd yn hyn, ar Bro Aber 360, wi wedi cyfrannu at vlogiau byw o ddigwyddiadau'r CFI a sgrennu ambell i ddarn barn yn rhannu hanes diddorol yn ein teulu ni. Mae blog byw yn ffordd wych o gyfleu bwrlwm cystadlaethau poblogaidd fel steddfod, drama a rali'r ffermwyr ifanc. A dim jyst cefnogwyr y mudiad ar digwyddiadau yma sy'n joio dilyn. Mae wedi cyrraedd cynulleidfa hollol newydd hefyd trwy'r wefan fro. Yn ddiweddar, oedd Clonc 360 yn blatfform perffaith ar gyfer rhannu fy stori arwyddiaeth ac i gynnig cymorth i unrhyw un o bob oedran yn fy nghymuned oedd eisiau dysgu. Os da chi sgîl chi'n browd ohono, neu chi newydd ddysgu rhywbeth newydd, sy'n byd gwell na'i rannu gyda pobl eraill. Mae pobl anenwog yn gallu bod yn ddylanwadol iawn yn ei milltir sgwar. Mae'r gwefannau Bro yn lle i rannu llwyddiannau nhw, pobl ar lawr gwlad, yn ogystal â lle i dalu teyrnged a diolch am gyfraniad y rhai sydd wedi yn gadael. Dwi'n mwynhau helpu #PoblBro oherwydd mae'n hyfryd allu roi'r cyfle i bobl lleol rhannu eu storïau am Aber a sut mae Aber yn lle sbesial i nhw. Mae wedi helpu fi yn fawr i wneud yn siŵr bod pobl ifanc yn clywed y fath o gwaith fi'n wneud yn gogledd Ceredigion a reit ar draws y sir. Aelod seneddol ieuenctid y sir, Tom Kendall oedd hwnna, ac fe ddefnyddiodd ei wefan fro i esbonio ei rôl a'r materion mae e wedi codi ar ran pobl ifanc Ceredigion yn San Steffan. Fi'n credu wneud gwahaniaeth yma'n Ceredigion, pethau bach a pethau mawr rwy'n ceisio wneud ar gyfer y pobl ifanc. Fel codis i am y pwynt am trafnidiaeth yma'n cefn gwlad i gwella, os eisiau cael tren nôl rhwng Aberystwyth a Caerfyrddin, neu gwella ei bysiau. Pethau bach o hwnna yn pwysig. Covid-19 yw pwnc mawr y flwyddyn, ac ochr yn ochr ac edrych ar beth sy'n digwydd yng Nghymru a draws y Deyrnas Gyfunol a'n fyd eang, mae rheswm i edrych yn lleol ar Geredigion hefyd. Dyma Lloyd. Ar Bro Aber 360 rydw i'n creu diweddariadau gyda ystadegau ynglyn â Covid-19 yng Ngheredigion. Y peth gorau am Bro Aber 360 yw sut mor hawdd yw hi i ddefnyddio a rhannu straeon. Rhai o'r straeon gorau yw straeon am bobl ifanc lleol yn mentro. I wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod am 3 cwmni llaeth newydd yn ardal Llambed, Kenneth Jones ath i greu podcast, gan holi i'r 3 cwmni pam bod mwy o fynd nawr ar y rownd laeth. Wel, yn wreiddiol, mae wedi bod dros blynydde nawr, mae lot o bobl trigolion Llambed a bobl ar ardal a hefyd y bobl sydd wedi bod yn aros dan ni'n y bythynod yn Gwarffynnon. Wedi bod yn gofyn i ni os allan nhw brynu yn llaeth ni. Ond wrth gwrs oherwydd rheolau, dyn ni wedi methu gwneud hynny, ond dyn ni wedi penderfynu nawr i bastereiddo ein llaeth ni lawr yn Llambed, mynd â fe lawr i Llambed a gwerthu fe yng nghanol Llambed mewn siop.
A dim na'r unig enghraifft o fusnesau yn elwa ar wefan Fro. Ar ddechrau'r gyfwng y feirws, roedd y tudalennau oedd yn rhoi diweddariadau o pa siopau lleol oedd ar agor neu newid yn eu horiau neu'n cynnig gwasanaethau cludo yn hynod o bwysig wrth i bawb droi golygon a'i harian tuag at i milltir sgwar. A thrwy'n ati hyd yn oed i greu'r yseit o gynnyrch lleol. Ac mai pryn yw'r digwyddiadau arferol sydd wedi bod ymlaen dros y misoedd diwetha, mae rhai mudiadau wedi bod yn cwrdd, yn saff ac am ddilyn y cyfyngiadau, mwyn i bobl allu dod ynghyd yn y gymuned o hyd gweitha Covid. A'r peth gorau i wneud os ych chi'n un o'r mudiadau hynny? Wel, rhannu eich stori. Gallech chi ysbrydoli pobl eraill. Dyma ni bentref Llanddeiniol yn y cefndir. Heddiw mae'r trigolion wedi penderfynu mynd am dro gydag ymgellhau cymdeithasol wrth gwrs. Mae wedi bod yn fisoedd hir ystod y cyfnod clo lle ni heb allu dod at ein gilydd, a ni fel arfer y bentref cymdeithasol. Felly dyma ni ar tywydd braf yn penderfynu mynd i gerdded o gwmpas yn ardal. Felly dewch gyda ni am dro. Ond nawn ni fenni gyda hon, achos mae hiwmor yn gallu gwneud gwahaniaeth hefyd. Ac o glip gan Megan a Zara o Ysgol Henry Richard gafodd ei chyhoeddi yn exclusif ar Caron 360 wythnos gyntaf mis Awst. Achos mae'n bwysig bod rhywun yn dadlau yn erbyn y myth, mae twll o lew Tregaron i gynnal ei steddfod. Myth rhif 1. Mae Tregaron yn rhy fach ac yn hysbell i gynnal ei steddfod. Pwy dewis Tregaron nath y pwyllgor? Sdim lle i swing o cath ma, heb sôn am gannoedd y ffysys. Mae'r hewlydd o llwybrau defed. Bydd pawb ar goll yn siarad ffindio ni. Llety wedyn, le mae pawb fod aros? Mae'r Talbot wedi fwcio'n gyfan gwbl ers y diwrnod cyhoeddi. Fi'n cofio steddfod bai Caerdydd. Popeth yn gyfleus, popeth ar flaen eich bysedd, dim popeth awr i ffwrdd yn gwaith caled yn lletwyth. A beth am barco? Does dim rheolen Tregaron. Tynnwch mewn o flan sbar neu'r Talbot. Cyrbiwch ar stepen Henry Richard, neu, os nag os llyn unman, parcwch yn ganol rhew. Dyna i chi rwt llwyr, Tregaron, calon Cymru. Os yw'r dref yn ddyhead, a ddenodd ddyn o'r dechreuad, mae yno'n bawb ddymuniad i fyw'n glos wrth gefn gwlad. O ardal Llambed, Tregaron neu Ogledd Ceredigion, mae yna wefan Fro i chi. Dewch i ni gael llenwi'r we gyda straeon Ceredigion.